Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Parundiangan maantakan kafan. Sidi, ka barundiang sapatah, Sidi. Lalulah, Tuan. Sabalun buah parundiangan ambo tibokan ka hadapan Saidi, adat kito barundiang di hadapan niniak jo mamak, rela jo maaf kito mintak pado baliau. Samo-samo, Tuan. Nan ka manjadi buah parundiang di ambo taranta kabake Sidi, lah garak daripado Allah, lah warih daripado Nabi. Panjang palapah, singkek dalido. Panjang langkah, singkek tapinto. Alah bapulang urang tuo kito ka rahmatullah. Mako, badirilah anak jo bapak, karik jo kabia, ipa jo bisan, sarato urang korong jo kampuang, mambaokan rokok nan sabatang, siriah nan sakapua, kok ratoknyo babujuak, rangaknyo pun balarai. Pun baatonyo lai, di daun tabu nan basauah, di asok nan babalun. Mati bapak bakalang anak, mati anak bakalang bapak. Kini lah tadulu bapak daripado anak. Mambaolah anak nan sapanjang adat. Mano nan sapanjang adat? Di dulang nan batatiang, di kain nan balipek, di pitih nan babilang, di papan nan sahalai. Mintak ditarimo suko, jo muluik nan manih, jo hati nan suci, kabake niniak jo mamak, sarato silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Kok kandak nak dibari, pintak nak dipalakuan. Sakian parundiang taranta, antanyo sampai kabake Sidi. Lah sampai, Tuan. Alah, Sidi. Sabalun kato bajawab, gayuang basambuik, adaiknyo kito barundiang di hadapan niniak jo mamak, rela jo maaf kito mintak pado baliau. Samo-samo, Sidi. Nan ka jadi buah parundiang di Tuan taranta kabake ambo, lah garak daripado Allah, lah warih daripado Nabi. Panjang palapah, singkek dalido. Panjang langkah, singkek tapinto. Alah bapulang urang tuo kito ka rahmatullah. Mako, badirilah anak jo bapak, karik jo kabia, ipa jo bisan, sarato urang korong jo kampuang, mambaoan rokok nan sabatang, siriah nan sakapua, kok ratoknyo babujuak, rangaknyo pun balarai. Pun baatonyo lai, baa di daun tabu nan basauah, di asok nan babalun. Mati bapak bakalang anak, mati anak bakalang bapak. Kini lah tadulu bapak daripado anak, mambaolah anak nan sapanjang adat. Manyo nan sapanjang adat? Di dulang nan batatiang, di kain nan balipek, di pitih nan babilang, di papan nan sahalai. Mintak ditarimo suko, jo muluik nan manih, jo hati nan suci, kabake silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Kan baitu bana kalaluannyo, Tuan? Nah, iyo bana, Sidi. Sapanjang parundiang Tuan nan taranta kabake ambo, alah di adat nan bapakai, alah di cupak nan baisi. Sungguah pun di adat nan bapakai, di cupak nan baisi, karano kito barundiang di adapan niniak mamak, jo silang nan bapangka, karajo nan bapokok, sarato baniah nan batampang. Dibao parundiang Tuan tu jo mufakat, manjapuik angko buah barino, lah dikono adat kato nan baitu, Tuan. Lah sampai, Sidi. Alah, Tuan. Sapanjang parundiang ambo nan taranta kabake Sidi, alah di adat nan bapakai, alah di cupak nan baisi. Sungguah pun di adat nan bapakai, di cupak nan baisi, karano kito barundiang di adapan niniak mamak, jo silang nan bapangka, karajo nan bapokok, sarato baniah nan batampang. Dibao parundiang ambo tu jo mupakaik, manjapuik angko buah barino, lah dikono adat kato nan baitu, kan baitu bana kalaluannyo, Sidi? Nah, iyo bana, Tuan. Indak lai, Sidi, samulo kato dianta ka tangah, kok barek iyo bakisa ka nan ringan, jauah bakisa ka nan ampiang. Baolah di Sidi kato jo mufakat, sipaik mananti ambo, Sidi. Ambo mambao kato jo mufakat, alah ka saba Tuan mananti. Sakiro-kiro, Sidi. Kumbalino dari silang nan bapangka ka dunsanak, satampuah lalu saganjo suruik nan maantaan kafan. Tuan, parundiang kumbali, Tuan. Sabuiklah, Sidi. Baa di ari nan sabanta ko, parundiang Tuan lah babaok kato jo mufakat bana jo nan baiyo, ka adapan niniak mamak jo silang nan bapangka, karajo nan bapokok, sarato baniah nan batampang. Dapeklah bana nan sapai, batamu paham nan saukua, dari baliau maanta ka ambo, di ambo maanta sampai kabake Tuan. Alah bana ka dianta. Bana sakali. Antano di ambo kabake Tuan, di tantangan pandang jauah balayangkan, caliak ampiang nan batukiakan, di adat nan ka tangah. Alah batarimo suko jo muluik nan manih, jo hati nan suci, di silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Iko lah ka babari no ko, Tuan. Lah sampai sidi. Alah, Tuan. Baa di ari nan sabanta ko, parundiangan ambo lah sidi bao kato jo mufakat, bana jo nan baiyo, ka hadapan niniak mamak jo silang nan bapangka, karajo nan bapokok, sarato baniah nan batampang. Dapeklah bana nan sapai, batamu paham nan saukua, dari baliau manta ka sidi, sidi manta sampai kabake ambo. Anta no di sidi kabake ambo, di tantangan kandak dunsanak satampuah lalu sangajo suruik, pandang jauah balayangkan, caliak ampiang batukiakan di adat nan ka tangah. Iyo lah batarimo suko jo muluik nan manih, jo hati nan suci. Kan iko bana ka babari no sidi? Nan iyo bana, Tuan. Ai indak di sidi, kandak buliah pintak balaku, hati sanang pikiran baiak di kami dunsanak satampuah lalu sangajo suruik ko sidi. Nan parundiangan kito, Tuan, kito bari babateh. Silang nan bapangka, maambiak isi nan dalam ka tangah. Kok barupo kain atau barupo nan lain. Nah, jadi silang nan bapangka manyampaian ka dunsanak satampuah lalu sangajo suruik. Tuan, lai sidi. Dek painyo batampaik ko ti Tuan, pulangnyo batampaik. Nan tampaiknyo kambali kabake Tuan. Jawaban dunsanak satampuah lalu sangajo suruik. Nah, kami tarimo sidi. Baru dunsanak satampuah lalu sangajo suruik salanjuiknyo duduak nak maurak selo. Ka silang nan bapangka karajo nan bapokok. Silang nan bapangka karajo nan bapokok, tantang kandak dunsanak satampuah lalu sangajo suruik, kandak babari, pintak bapalakuan, balapeh jo muluik nan manih, ati nan suci. Dilampisi, kok ado sorong jo lompatan di baliau nan tadahulu, kapado dunsanak satampuah lalu sangajo suruik, rela jo maaf. Di dunsanak satampuah lalu sangajo suruik, salanjuiknyo, mamintakkan pulo kok ado kilaf jo kilafat ka silang nan bapangka. Dek kandak lah samo buliah, pintak samo balaku, diakhiri, yo, disudahi dengan assalamualaikum. Kito ka bajalan, basalam jo silang nan bapangka. Mohon maaf sagalo kakurangan. Wassalam dari ambo.